Bydd Anthem yn cefnogi cymniau cerdd a pobl ifanc sy'n creu neu gweithio yn cerdd yng Nghymru. Un o'r rhesymau fi eisiau bod yn rhan o Anthem ydy achos bod mae gen pawb yr hawl i ddysgu offeryn cerddorol. Does yna ddim bod unrhyw beth yn ffordd pobl i dysgu offerynnau. Dyn ni'n trafod hwn trwy'r amser bod cerddoriaeth di'r beth gyntaf i fynd trwy'r amser yn ysgolion. Gobaith ydy bod Anthem yn mynd i creu cronfa. Mae unrhyw un, os maen nhw'n penderfynu bod nhw eisiau dysgu offeryn, bod nhw eisiau mynd ati i cael band at ei gilydd, neu be bynnag ydy o, bod nhw'n cael yr access yna, bod nhw'n cael y cyfle yna i gallu wneud o. Mae o wir yn rhywbeth sydd yn mor bwysig i bywyd plentyn. Y peth positif ges i wrth weithio Anthem oedd jyst y shwt gymaint o bobl ni'n gweithio gyda o arddelliau gwahanol ac y fath o gymuned sydd yna, ond hefyd bod mae pawb dy'r un nod ni eisiau hybu pobl ifanc i barhau dy addysg cerddorol hefyd. So mae pawb jyst dy'r un nod ac mae'n rili neis i weld ni. Rydyn ni'n gyfrwys iawn ein bod yn cychwyn cronfa atsain flwyddyn newydd. Fydd yna pob math o grantiau bobl a'i ysgolion ymgeisio amdanyn nhw o'r flwyddyn newydd ymlaen. Ewch amdani, gofynnwch eich athrawon, gofynnwch eich ysgolion am gymorth os chi eisiau chwarae, ond ffili ffordd neu rhywbeth fel yna. A mae Anthem yn mynd i fod yma am hir dymor i gefnogi.